Gona nang khapla ngamumit aywa paray ngay pensu tanay nge abrate nang si siyanghi siya ngay nge selumde pashindan na ngay tayago pangkren masayle so nga ning le paray ngay peso ko ayra ngale jena masai na a ni phe ngay pa ma jo ngay so ko ai ko ni salam ni ga ay ma sai nang kun sin paray ngay pensu tanay nge abrate nang si siyanghi siya ay nge selumde pashindan na ngay tayago pangkren masayle nang nisundong asay nang ta sin so nga ning len paray ngay peso ko ayra ngay le jena masay na a ni phe ngay pa ma jo ngay so ko ay ko ni salam ni ga ay ma sai nang kung siang ni nang ta sin so nga ning le paray ngay peso ko ayra ngale jena masay na a ni phe ngay pa ma jo nang so ko ay kun